Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej los mus saib hais tias ib tug txiv ntxawm Tswb no nyob rau tim Nas Xiaub tim no na, yawg ua hauj lwm nyob rau hauv fais fab laus na, tab mas yawg qhov phua yawg kuj yug qav lawm. Qhov no, cov no mas tseem yog ua, qav no tseem ua qav taub tsawv tsawv xwb na. Cov no ne tseem ua li qav taub xwb os, tseem me me mos mos na. Nws muaj ib lub, ob lub, peb lub ntawm no. Coj nej mus saib ntxiv na. Coj nej mus saib ntxiv na. Los peb mus saib qav lawm ne, cov no twb luaj ntiv tes na, cov no me nyuam qav lawm, coob tiag tiag lawm. Cov no mas thaum uas nws nteg qe tag ces nws mam li nyaj os, nws mam li nyaj cov niam rau ib qho cov me nyuam los muab rab no, rab daus tus twg tuag ces muab daus tshem na rau na. Dhia noo ntws. Cov no ces yog, cov no twb yog li ob as thiv lawm na cov na. Ces los peb mus saib, cov ntawm no yog cov tseem yog, tseem ua qav taub dub vog xwb os. Vib thib yug qav na, peb yug li cas ces peb saib na. Cov no kuj yog tseem ua qav taub thiab. Nws muaj rau lub ua ke. Cov no kuj tseem ntsuab ib yam li cov ntawd thiab na. Cov no tab tom luaj li ntiv tes tawg qab na. Tag ces cov no ho tseem ua qav taub, cov tib cov qav li qav xwb os. Tag li ntawd peb mus saib, cov no mas nws maj mam muaj, peb mam mus saib cov phoj phas mej phas na. Cov no kuj los tab tom nyuam qhuav daug tsis ntev rau peb plaub hnub no xwb ne cov no na. Coob tiag tiag. Peb tsum kob ua ib aj ib aj ib aj no mas peb mas thiaj li los yug cov qav li no. Nws ntau tiag tiag ces nyaj ua li no. Tab sis cov dej no mas nws tsw tsw mas peb yuav tsum muab tso, tso ces peb tso cov tshiab ces peb muab cov qub no tshem os, peb mam tso cov tshiab rau mas nws qav thiaj li huv si na. Yog koj tsis pauv dej ces nws tsis huv ces cov qav no nws yuav tsis loj no. Ces cov no cov loj zog na. Ob cov me cov no cov loj zog na, cov no li peb thij cov no. Tas ces peb mus saib cov qav, cov phoj phas na. Cov no cov phoj phas mej phas na. Cov no mas nws koj saib ob tug, tus pem tseem sib caij daws, cov tseem sib caij daws tab tom phas na cov na. Cov no loj tiag tiag, nej saib, loj heev na, cov no peb tug ib lus na cov na. Loj loj tas tas sib caij daws, phoj phas mej phas. Cov no thiaj li loj cov na. Ob tug pem koj saib pem tseem phas pem lawm, tseem sib pab xoom phas pem lawm. Yug noog thiab os, peb mus saib noog thiab na. Peb mam mus saib noog. Tus no yog, cov no tib co noog txiv ntxawm yug na, txiv ntxawm mas nws yug ntau yam, tus no yog nquab ntsuab. Cov no diab na, cov na, cov diab, diab thiab nquab, cov no nquab zej nquab zos na, cov nquab no mas nws tsis tshua loj na. Cov pem lom sab no, ob tug loj pem yog lom sab. Ib tug nyob hauv li nquab, nquab nyob hauv qwb no, nquab coob coob. Seb ob tug no leeb nkaub, cov no ob tug no leeb nkaub, ob tug no lom sab dub, ob tug tau lom sab dawb hau lawm. Cov no quaj tiag tiag lawm cov no na. Ntxawm nyiam thiaj yuav los, thiaj yuav los yug, tus no lom sab dub. Tus no yog nquab, tus no nquab txaij. Peb saib cov nquab dawb, ob tug nquab dawb loj pem no. Ob tug nquab dawb, nquab dawb loj loj ne. Noog mas quaj heev mas yog cov ntawm no, quaj tiag tiag cov noog los sab na. Nquab ntsuab li ntawd, lwm hnub muaj tej yam li hais xom cai zog no mam li tso rau peb saib dua.